โอเคสวัสดีครับสวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับรายการ Global Focus นะครับเป็นเอพิโซดพิเศษวันนี้ผมก็มีแขกรับเชิญมานะครับเพราะว่าแน่นอนว่าสิ่งที่นักลงทุนเนี่ยติดตามแล้วก็ให้ความสนใจอยู่ตลอดมาเลยแล้วก็เป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในคืนนี้นะครับก็คือการเลือกตั้งในฝั่งของสหรัฐอเมริกานะครับวันนี้เราก็เลยบอกว่าโอเคขอจัดเป็น Global Focus นะครับเป็น EP พิเศษให้เรามารู้เรื่องของเศรษฐกิจอเมริการวมไปจนถึงการเลือกตั้งในครั้งนี้ว่ามันจะมีความเหมือนแล้วก็มีความแตกต่างนะครับจากการเลือกตั้งปกติอย่างไรนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงมีคำถามอยากจะรู้นะคือจริงๆผมก็ตอบไม่ได้ทุกคำถามนะฮะแต่ว่าผมก็เชิญกูรูมานะครับแล้วก็กูรูที่เราเชิญมาในวันนี้นะฮะกูรูที่เราเชิญมาในวันนี้ก็เป็นคุณมาร์คนะครับเดี๋ยวผมขอเสียงตบมือเรียกคุณมาร์คขึ้นมาก่อนนะฮะเดี๋ยวผมขอตึ๊ดๆๆนี่มาเสียงตบมือก่อนนะฮะเดี๋ยวใจเย็นๆผมมา1 2 3เล่นเองคนเดียวโอเคคุณมาร์ค please introduce yourself to the audience please Yes, I'm very happy to be here with you, Kunjok, and with Financia this morning. It's really my honor and pleasure to talk about kind of the state of America and the election and how it can impact, not only Thailand but the world. And I've been involved in the Thai equity market now for 25 years. Yeah. So to talk to you today about it is a thrill for me. Started in Hong Kong in 1991 and been all over the region: Hong Kong, Singapore, Thailand, Vietnam. But Thailand is my home, and so very happy to be here with you.โอเคนะครับก็คุณมาร์คเดเกอร์นะครับก็มาร่วมงานกับเรานะครับฟินันเซียนะฮะก็หลักๆเลยจริงๆเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ทำธุรกิจนะครับแล้วก็อยู่ในประเทศไทยแล้วก็แถบเอเชียเนี่ยมาตลอดว่าเป็นคนอเมริกันright I'm American yes. แคลิฟอร์เนียนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่อยากจะมีคำถามอะไรสงสัยนะฮะไม่ใช่แค่เรื่องอเมริกานะเรื่องเกี่ยวกับแบบ emerging market แล้วก็ Southeast Asia รวมไปจนถึงไชน่าฮ่องกง everything นะฮะสามารถถามคุณมาร์คได้เลยนะครับพูดไทยได้ระดับนึงนะฮะพูดภาษาไทยนิดหน่อยนะฮะโอเคเอาเสียงตบมือไปอีกหนึ่งรอบนะฮะแหมเสียงมีใจหลายคนบอกว่าดีใจมากนะคุณมาร์คก็อยู่เมืองไทยนะครับมีแฟนเป็นคนไทยด้วยนะฮะโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราสวัสดีกันก่อนได้นะครับถ้าเกิดมีใครเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะทักทายกันเข้ามาได้นะครับคุณกัตยาจินนะครับก็สวัสดีค่ะเข้ามานะสวยเชียวนะครับรูปนะฮะคุณชโมนะฮะคุณมองนี่ค่ะคุณมาร์คโอเคมาแบบ you just come to like 5 minutes and you get the fan club already okay that would work okay so basically what we talk today to this clip to the special episode so basically we talk about the US election so the first question that I have to ask you is that what is the current state of the US politics right now so basically is it the 50-50 like other people or the media maybe can say yeah it's a good question I think it's important to remember with America that we're basically a two-party country and system and so you've got pretty much 45% of the country is always going to be Republican and feel that way and 45% are going to be Democrat and so the fight is over the remaining and right now it is very very divided it's very very split but what we're seeing in the last kind of month with early voting with the polls is that there is, which is very infrequent, there's a switch over from one party to another when they vote. And that's happening with women because one of Trump's kind of policies and thoughts is abortion. I'm sure you've heard about it. Probably most of the listeners have. And Kamala Harris is like, the cheerleader for this policy. That's right. Exactly like that. So you're seeing whether it's
10% of Republican women cross over. You're seeing Republicans who have always voted Republican. Some males are just abstaining, perhaps not voting. And that, and, yeah, and it doesn't happen often. Okay. But Trump, even if they like his policies, they're just having a hard time with just how difficult he's been. So what you're looking at right now is Democrats working hard to get the voters out, and Republicans are staying home. The moderate Republicans, basically the middle of the road people. So that's the way I would describe kind of the current state of where we are. Okay, let me translate it back in Thailand. Okay. สำหรับคุณมาร์กนะครับเขาก็มองว่าภาพของการเมืองสหรัฐเนี่ยมันมีความแตกแยกอยู่แล้วเพราะว่ามันมี2พรรคการเมืองใหญ่นะครับภาพของ2พรรคการเมืองใหญ่เนี่ยก็จะเป็นภาพหลักที่ทำให้การเมืองสหรัฐเนี่ยดูเหมือนจะแตกแยกอยู่เสมอเพราะว่าจะมีคนกลุ่มหนึ่ง 45% นะครับที่สนับสนุน1พรรคอีก 45% สนับสนุน1พรรคนะฮะการแข่งขันเนี่ยก็จะเกิดขึ้นในช่วง 10% ที่เหลือเสมอเพราะฉะนั้นมันจะดูแบบไฮเรสมากๆนะครับสำหรับครั้งนี้เนี่ยความแตกต่างที่คุณมาร์กมองเนี่ยก็คือเรื่องของนโยบายที่เกี่ยวกับผู้หญิงนะครับนโยบายที่เกี่ยวกับสตรีนะฮะซึ่งเขาก็คิดว่ารอบนี้เนี่ยความได้เปรียบอาจจะอยู่ที่ในฝั่งของเดโมแครตมากกว่าเพราะว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์ก็เรียกว่ามีนโยบายที่อาจจะไม่ได้แบบชัดเจนมากๆในเรื่องนี้นะครับในฝั่งของเดโมแครตที่ดูจะมีความชัดเจนในเรื่องนี้มากกว่านะฮะหลายคนเนี่ยถ้าเกิดเป็นคนไทยผมว่าคำถามหลักๆยังสามารถพิมพ์คำถามเข้ามาได้เรื่อยๆนะฮะว่ามีคำถามพิเศษอะไรเนี่ยสามารถถามว่าชอบกินอะไรก็ถามได้นะฮะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ค่อยเกี่ยวอะไรกันกับเลือกตั้งเท่าไหร่นะเอาเลือกตั้งด้วยก็ดีนะครับอันที่ผมคิดว่าควรต้องถามแน่นอนเลยก็คือเพราะว่าประเทศไทย so you know the party in Thailand so basically I will call it rainbow. So basically they have a lot. Yes. Why in US you have only just 2 parties and you have some the alternative like that but it's not gonna work. Yeah, I don't know exactly, but I think it originates from, remember, Americans came from Europeans. Okay. And they had a system more of a coalition like Thailand. And I think what they were doing when those people came and settled in America 250 years ago, they were kind of breaking away from all of those traditions, church and state, monarchy, coalition government. So many people, your question is good because many people have talked about this in the last kind of 10, 20 years of why don't we have more parties? And perhaps that's something that comes out of this because we've been so tribal and there's so much fighting and they're not working together as they used to. Prior to the last 15 years, there was constant bipartisan work on legislation. So they were getting things done, Republicans and Democrats together. It's really only been the last 15 years where it's been difficult. So I'm optimistic. I'm hopeful. I think the way the election is going, that perhaps we're heading in the right direction. I know it doesn't feel that way. And you look at the news every day, and it seems like America's falling farther and farther. But I'm optimistic with the energy that is there with this election that will begin. A big part of people being disgruntled is, and what Trump really worked very well, is similar to Thailand losing industry to China over the last 20 years, garments, now potentially some auto industry. In the US, we lost all of our manufacturing in the middle of America. When Trump came in, he talked to those people and he said, I'm going to help you. Now, he didn't actually in the end help them. But that's what kind of created this energy that he has. And So basically at the very first you think that the people just divide because it's like a religion or the belief of the people, the different. But right now you are a little bit they are leaning to like policy more than up until 10-15 years ago. Your fellow your neighbor, your friends, you didn't even know what party they were in.
People didn't even talk about it. There was no division. They should not talk. They should not talk, exactly, and they didn't. Okay. It's only in the last 10, 15 years where we've become so tribal. I think policy is one thing, but really it's been Trump has seized on people's fears. People are nervous about their prospects for jobs as industries have gone down in America. They're nervous about China and taking even more manufacturing. So he has used this. It's very similar to one of his major policies. Okay. Yeah. He's going to deport 8 million immigrants. Okay. So you think about it, Thailand chose right now today to deport all of the Burmese migrant laborers that are building all of our buildings now, working on our roads and infrastructure. Yeah. If they deported it once, what would happen? If they were deported at once? Collapse. Everything would shut down. But he says this, and even though 46 of the top economics professors and economists in America have said that policy is so detrimental to America and to our economy, he still says this because it's what those people in the middle of America who used to do all of our labor and manufacturing, it's what they want to hear. Kick those people out because I need a better job. Yeah. So there's some of it is based in reality, and then others is just playing on the people's fears, if that makes sense. Okay, sure. So basically, it's just like 10, 15 years that American people just start to fear that the life is not the same. That's right. Okay. That's right. Okay. Let me summarize to the audience. So เมื่อกี้คำถามของผมนะครับก็ถามตรงๆเลยเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เรามีหลายพรรคการเมืองมากนะฮะแล้วก็ยุบตั้ง Okay. If there anything happens to be like dissolve for like anybody or attempt to try to dissolve? Sorry, say that again. Attempt to try to like dissolve or destroy the party. Not really. Not really. No. Okay. Not like Thailand นะฮะ Yeah. โอเค Yeah. อย่างความต่างเขาคือเขาก็ไม่ได้มีความคิดที่แบบจะต้องมานั่งยุบพรรคอะไรมากมายนะครับก็มันก็เลยกลายเป็นว่า2พรรคเนี่ยก็อยู่มาโดยตลอดนะครับแล้วเขาบอกว่าจริงสมัยก่อนมันก็มันเป็นอย่างนี้มาแล้วมันก็เลยเป็นอย่างนี้ต่อมาเรื่อยๆเป็นลักษณะแบบเหมือนเป็นการปกครองที่ inherit มานะฮะแต่ว่าคุณมาร์กเนี่ยเขาก็บอกว่าในช่วงหลังๆคือการแตกแยกเนี่ยมันเปลี่ยนมาเป็นในเรื่องของ policy มากขึ้นนะครับแล้วก็ในฝั่งของ Republican ก็จะเป็นฝั่งที่ถ้าผมเรียกเป็นภาษาการเมืองอาจจะบอกว่าเป็นฝั่งขวานิดนึงก็คือเป็น nationalist โอเค patriotic นิดนึงนะฮะก็คือพยายามจะดึงคนอเมริกาที่รู้สึกว่าเสียประโยชน์จากการเป็น globalist เนี่ยมาในขณะที่เดโมแครตนะฮะก็ยังใช้นโยบายที่เป็นลักษณะแบบเป็นอเมริกันthe police of the world something like that โอเคประมาณนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นครั้งนี้มันก็เลยกลายเป็นว่ารอบนี้มันเป็นอีกหนึ่งรอบที่มันเป็นจุดเปลี่ยนของเศรษฐกิจอเมริกาด้วยแล้วก็แนวคิดของคนอเมริกันจริงหรือไม่จริงไม่รู้นะครับคราวนี้มาที่คำถามต่อมานะฮะถ้าเกิดมีใครมีคำถามยังสามารถส่งต่อเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปนี่ผมเอาไม้ดูนะฮะนี่มาสวัสดีนะครับคุณนิตยาโอเคสวัสดีกันเข้ามาขอบคุณมากครับนะฮะคุณนิตยาบอกว่าเยี่ยมค่ะนะฮะยังเพิ่งเริ่มจัดเองนะฮะก็เดี๋ยวค่อยๆอันนี้เราอยู่หน้า White House นะฮะ You haven't been to the DC Washington DC. I have been to DC. Yeah. How many times? Yeah. Why? Every American in 8th grade, so they are 13 or 14. They make a trip to DC. Yeah. Unless you're a bad kid and the school doesn't allow you to go. If you're a bad student or you're causing trouble, you don't go. But we all go so that we learn. It's where our patriotism kind of begins. Okay. So they teach the American kind of history and how it was built. On a 2 or 3 day DC trip. And so I actually just took my daughter. My daughter is here going to international school and she missed out because she's here. So I took her last summer so that she could feel, the institutions of America. Yeah.
โอเค so นี่เราก็โชว์ให้ดูนะฮะภาพข้างหลังของเรานี่ก็คือ White House ซึ่งคุณมาร์คบอกว่าทุกคนต้องไปนะครับการไปนั่งเก้าอี้ you try to like sit on the president chair No ไม่ต้องขนาดนั้นไม่ต้องขนาดนั้นนะฮะของเรา in Thailand so basically we have like children day and the people will go to like the prime minister and the right but nobody want to be prime minister yeah it's a difficult job here tough to stay in place okay so basically ถ้าเกิดใครที่มีคำถามเนี่ยก็สามารถต่อเข้ามาได้เลยนะครับสวัสดีส่วนใหญ่ก็เข้ามาสวัสดีนะฮะ good morning โอเค good morning นะครับทีมคามาร่านะฮะทีมคามาร่าเข้ามา1คนแล้วนะครับโอเคก็สวัสดีพี่โจคุณมาร์คนะครับแกงเก่งทั้งนั้นนะฮะโอเคนี่ how US election outcome will affect US investment such as Nvidia in Thailand Nvidia in Thailand ด้วยเหรอ Nvidia in Thailand นะฮะโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไม่เป็นไรเราติดคำถามนี้ไว้เดี๋ยวไปคำถามต่อไปก่อน I think it's a good question shall I talk about kind of the market a little bit or okay let me do it this way so basically we go with the basic question first and we leave the audience to post the question and then we can like make the answer all of them in the clip so basically ทุกคนนะฮะยังสามารถพิมพ์คำถามเข้ามาได้นะฮะคุณมาร์คมา import มาจากแคลิฟอร์เนียเลยนะฮะมาโอเคมาต่อคำถามต่อมานะครับที่ผมเตรียมมาไว้ก็คือแบบโอเคwhat do you think about the policy of each candidate and how this policy can like change the US economy or change the mind of the voters? Okay. So I think it's a good question. And I think it's important when you look at America, how different the structure is compared to other countries, developed countries or emerging countries such as Southeast Asia, is the system is set up to where the president actually doesn't have a lot of power. It's called checks and balances. Okay. There's the House, there's the Senate, and there's the president. And so actual policy that a president can get done isn't really that much. But what they do is they inspire, they instill confidence. They give people a sense of security that we're heading in the right direction. And so actual policy-wise, Trump's policy of deporting 8 million immigrants, Trump's policy of a little bit of a corporate tax reduction from where it is. Economists have spoken, and tariffs. Economists have spoken, and they've said very detrimental to the markets and to the U.S. economy. As far as what Kamala Harris has talked about and what she's going to do, they're really not going to make a huge impact helping people to buy their first home, helping small business with a $50,000 loan. They're incremental, but what they do is they give hope. People forget Obama, he didn't get through much policy at all other than healthcare, but he gave people hope. He talked a lot about just America and the spirit. And so people borrowed money, they spent money, and they got the economy going. And Obama's last 6 years were 6 straight years of jobs growth. Trump took over, threw on some gasoline onto the fire with some tax cuts, and the economy took off even more. And that's why people have this positive feeling about Trump. But I'm very optimistic about, I mean, number one, I think, Harris most likely is going to win in a landslide because of that crossover I talked about, women. And I'm excited about the enthusiasm you're seeing and just Americans feeling hopeful again. Kind of not too dissimilar to Thailand and how Thais have generally felt, I'm not sure what's going on politically, what's going on with the economy. But we have hope. But we have hope. Let's hope, not hopeless. Yeah. Still have hope, not hopeless. And America has felt hopeless. Has felt really, the struggle is real. But no, I'm very, very optimistic that, her possible landslide victory. Okay. So basically what you're saying is that, so the job of the president is not that, the policy generator, stuff like that, but that make people feel, confidence and have some hope
and dream to like do something else. So basically, Trump can do something. Okay, Kamala Harris can do another thing. Work. That's right. Together. That's right. Why do you think that Kamala Harris should win like a little bit landslide? Yeah, it's based on, I really like to get deep into the weeds in this. And in America, we have early voting, which started about 10 days ago in many states. You already what? I already voted. Okay. I actually went on Wireless Road to the embassy and put in my vote 3 weeks ago. Yeah. So, yeah. Okay. Yeah. So, so you look at the early voting data. Okay. And so Democrat versus Republican, it's much higher weighted towards Democrat. The other thing we're seeing is exit polling. A Republican may vote, but they possibly are voting for the Democrat, meaning for Harris, and it's women. It's women. It's women over the age of 65 who don't want to see their rights moved back to where they were 70 years ago, 80 years ago. And so older Republican women are voting for Harris. And who votes more than anybody in America? Old people and old women. They are the most consistent voting class. The least consistent voter is young males. Okay. They don't vote. And that's who Trump's base is. Trump's base are young men for some reason. So yeah, it's just, if you look at early voter data, you look at registrations when Taylor Swift, you know, the global icon, endorsed Kamala, there was 1.5 million new voter registrants, because that's trackable, in a 48-hour period. Really? So in the American, so basically you have to register. You have to register. Register first. Otherwise, you don't have the right to vote. That's right. Okay. And in the 48 hours after her endorsement of Kamala, 1.5 million new registrants. So spread those out over the states. Yeah. Okay. Yeah. Okay. Let me summarize. So basically, ผมสรุปให้ฟังอีกนิดนึงนะครับว่าจริงๆเมื่อกี้ที่คุณมาร์คเขาพูดก็ถือว่าน่าสนใจนะครับคำถามของผมก็คือว่าพอเวลาเราเลือกตั้งเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าในฝั่งอเมริกาเนี่ยมันมีความแตกแยกกันมากนะฮะแล้วก็ผมก็เลยถามว่าจริงๆแล้วประธานาธิบดีเนี่ยมีผลมากไหมหรือว่ามีนโยบายต่างๆเนี่ยมีผลมากไหมทำให้คนตัดสินใจเลือกหรือเปลี่ยนใจอะไรได้แค่ไหนนะครับเขาก็บอกว่าจริงๆสองคนนี้ก็มีหน้าที่ที่เหมือนกันนะครับก็คือสร้างความหวังให้กับคนอเมริกานะฮะเขาก็ยกตัวอย่างไปที่ตอนโอบามาก็ไม่ได้มีนโยบายอะไรที่แบบเยอะแยะมากมายนะครับอาจจะมีแค่เฮลท์แคร์เฉยๆด้วยซ้ำนะแต่ว่าตอนนั้นเขาก็สร้างความหวังให้คนอเมริกาได้นะครับโดนัลด์ทรัมป์ก็ไม่ได้มีนโยบายอะไรที่แบบอาจจะบอกว่าโอ้โหสีสันเยอะแยะมากนะครับแต่ว่านโยบายที่เรียกว่าทำให้คนอเมริกาเนี่ยตื่นเต้นขึ้นมาจริงๆก็คือการลดภาษีในตอนนั้นนะครับก็ทำให้ทุกคนเนี่ยมีความหวังขึ้นมาหนึ่งทีว่าจะทำธุรกิจแล้วก็มีโอกาสจะเติบโตก็เลยกลายเป็นว่ารอบนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแคนดิเดตฝั่งไหนก็ดูท่าทางแล้วตอบโจทย์ทั้งคู่นะครับเพียงแต่ว่าคุณมาก็มองว่าคัมลาแฮร์ริสมีโอกาสที่จะชนะมากกว่าเหตุผลหลักๆเลยก็คือว่าเรื่องของการออกมาเลือกตั้งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฝั่งของผู้หญิงนะครับแล้วก็คนที่มีโอกาสที่จะเปลี่ยนใจก็คือผู้หญิงที่มีอายุหน่อยนะครับในฝั่งที่เป็นรีพับลิกันเขาบอกว่าตรงนี้เขามองดูภาพแล้วก็ดูพวก early vote รวมถึงโพลเนี่ยแล้วเขารู้สึกว่าคนกลุ่มนี้มีโอกาสที่จะมาโหวตคัมลาแฮร์ริสมากขึ้นนะครับโอเคlet me ask you another things about in the market so basically we have poll right and we also have like the betting market okay that people kind of use it for like the leading indicator for the election result how do you think about the basically 3 weeks ago Elon Musk began his $1 million campaign in Pennsylvania. He was they're desperately trying to get people out to vote for Trump. Okay. At that same time, you saw betting markets shift. And you also saw the Trump media stock start going up. Oh my God. Exactly. The Wall Street Journal had a column 2 weeks ago. Everybody can Google it. That said that it was overseas investors who were pushing the betting market because it was very thin market, not a lot of liquidity.
and the stock. Okay. So look, I don't want to be too cynical, but it looks like an attempt to create enthusiasm for Trump. Oh. Because you're right. Yeah, it is an indicator. Yeah. It did get Democrats very nervous over the last 2 or 3 weeks. Correct. And but I think it was manipulated markets basically. Yeah. Okay. Yeah. It's not Mr. M that do everything. No. But yeah, it could be like the M is the market, not the mass. Okay นะ Yeah. Okay. Yeah. โดนฟ้องนะฮะอันนี้ผมก็ลองถามเขานะครับบอกว่าแล้วที่เป็นพวก betting market ต่างๆเนี่ยที่คะแนนมันขึ้นมาเยอะๆเขาก็บอกว่าก็ลองไปดูมันก็จะเป็นช่วงเดียวกันกับที่มีการโปรโมทนะโดนัลด์ทรัมป์ในหลายๆช่องทางนะฮะซึ่งเขาก็มองว่าตรงนี้มันสามารถเรียกว่าชักนำได้ manipulate ได้นะครับแล้วก็เขาก็ไม่ได้เชื่อมันมากเท่ากับในฝั่งของ polling นะครับใครที่มีคำถามนะก็ยังสามารถพิมพ์ถามกันเข้ามาได้นะครับเราติ๊กไว้นะว่ามีคำถามไหนที่น่าสนใจนะครับผมว่าน่าจะมีแค่ 2-3 คำถามคราวนี้มาอันสุดท้ายที่ผมต้องถามเลยบอกว่าโอเค and okay check the balance you already told us that even though you got the presidency you have the Congress, you have the House of Rep, and you have like the Senate that can check the balance. So come to the market at the heart of everybody. Yeah. So what do you think it will happen in the case of Donald Trump and in the case of the Kamala Harris? Yeah, it's again great question. So the biggest one indicator in the last 2 months. Turnover in America is down 10% from its 1-year average. Okay. So people are sitting on their hands. They're not investing right now. They're nervous, just like everybody around the world. And what should we do with our money? And I believe that that lack of turnover, once we have the conclusion on the election, it's like the fact of a conclusion. I think we're going to see money go into markets. Now, I think it will go with either candidate. I really do. But I think we'll get a more bullish market and sentiment if Harris wins. And that is contrary to what many people think. People think Trump is better for markets. Not from my perspective. Okay. From my perspective, the first year of a Democrat presidency and the third year are fantastic. And it's because they just bring a level of stability. Okay. So I think what the market wants, what the globe wants, as they see Russia and Ukraine, as they see Israel and Hamas and Lebanon, they just want some stability. Okay. And I think the Democrat Party right now, in its current form, will bring more stability to markets. So I'm very bullish Asia, very bullish America. Okay. And so I think markets are going to go up. Okay. And I wouldn't wait for a pullback. Everybody is waiting for the markets to correct. Yeah. Right? For so long. And it's climbing this we call wall of worry. Everybody's worried, but it keeps going up. I just wouldn't wait. I think the US economy is very strong. The base is very strong. The acts that Biden put in place, the CHIPS Act, the Infrastructure Act, the spending. Anybody? When was the last time you were in America? When was it? Whoa, last time it's been a while. Decade. Yeah, you go and you see like the level of many of our airports and roads. The infrastructure has been neglected for so long. Yeah. And so one of Biden's initiatives that he was able to get passed was the infrastructure bill. Yep. And so there is spending now. There money into roads, to airports, and that now is kind of the base of the economy. Okay. And so I think it's got the base, and now we just need to kind of accelerate. Okay. So yeah, I'm very bullish. Very, very bullish. And would it continue in the case of Donald Trump? So basically, do you think this policy can be reversed, something like that? He's talked about it. Yeah. He's talked about it, and I think that is a concern. Yes, but I just you heard it here first. I don't think he has a very good chance of winning. So I just don't think the probability of that is very high. Okay. Yeah. Okay. Another thing that people in the market always ask, and since you've been in the market for like since
Asian financial crisis, every crisis that you can think of. Okay, the valuations. Okay, how do you think that the current valuation of the US right now? So is it too expensive or? It's tough. Okay. So I started in emerging markets, Yep. 1991. Okay, and why did money come to Thailand? Why did it come to Vietnam, Indonesia, China? Because they want explosive growth opportunities. Yep. Okay, that's why they came. And what's happened with US tech is there's explosive growth opportunities with a little bit less risk. So people talk about it being kind of an asset class now, similar to an emerging market. Okay. So US tech has kind of taken on this new definition, this new meaning, and it's explosive growth opportunity with a little bit less risk than emerging markets. So everybody has seen that, I'm sure is following us today, has seen emerging markets lag US market for now 14 years. Okay. And so you talk about valuations. Absolutely. They're too high, specifically in tech. But we've seen how that can keep going and going and going. And you've seen it here. Look, the market's not going to go up straight. It's gone up basically straight for 14 years with a few minor corrections. That can't continue. That can't continue. But I don't think the election and the Democrat winning is going to cause that correction. โอเคมาผมก็สรุปให้นะครับว่ามุมมองของคุณมาร์คนะครับคำถามของผมก็ชัดเจนนะครับว่าสำหรับตลาดหุ้นนะหรือว่าสำหรับการลงทุนเนี่ยคือการเลือกตั้งครั้งนี้จะมีผลแตกต่างกันยังไงนะครับเขาก็บอกว่าโอเคจุดหนึ่งที่เขาเชื่อเนี่ยคือไม่ว่าใครจะชนะเนี่ยโอกาสของเศรษฐกิจสหรัฐที่จะเติบโตนะครับแล้วก็หุ้นที่จะปรับตัวขึ้นเขาก็ยังเชื่อว่ายังมีอยู่นะครับแล้วก็นโยบายนะที่มีการลงทุนนะครับโครงสร้างพื้นฐานในสมัยของคุณโจไบเดนที่ผ่านมาเนี่ยทำให้อเมริกาเนี่ยมีโอกาสที่จะเติบโตต่อได้แน่นอนนะครับผมก็ถามต่อว่าแล้วถ้าเกิดโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมานะครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงขนาดไหนหรือเปล่าเขาก็บอกว่ามันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะมีการแบบ reverse หรือว่าเปลี่ยนสตอรี่ไปบ้างนะครับแต่ว่าก็ตอนนี้ probability หรือว่าโอกาสของเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็ยังไม่ได้สูงมากนักเราก็อย่าเพิ่งไปกังวลเกินไปนะครับบางทีอาจจะบอกว่าโอเคโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาแล้วก็นโยบายต่างๆเนี่ยมันถ้าเป็นนโยบายที่ดีจริงๆมันก็มีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนจากทั้งสองพรรคอยู่ดีนะครับแล้วก็ตลอดอาชีพของเขานะเขาก็บอกว่าคือเราอาจจะกังวลในเรื่องของระดับราคาบ้าง valuation บ้างนะครับอันนั้นมันก็อาจจะมีทำให้เกิดการcorrection หรือว่ามีการปรับฐานแบบระยะสั้นๆได้นะครับตลาดนี่คงไม่ได้ปรับตัวขึ้นอย่างเดียวทุกวันไปตลอดหรอกนะยิ่ง valuation แพงเนี่ยก็อาจจะมี downside ในการปรับฐานได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการเข้ามาลงทุนทุกคนก็แสวงหาการเติบโตทั้งนั้นนะสมัยก่อนที่เขาลงทุนตอนนั้นแรกๆเนี่ยเขาก็บอกว่าทุกคนก็มา emerging market เพราะว่าอยากจะได้การเติบโตที่มันแบบแตกต่างนั่นแหละแล้วตอนนี้หุ้นเทคในฝั่งของอเมริกาเนี่ยมันก็เรียกว่าสร้างตัวเองขึ้นมาเป็น new asset class คือแตกต่างจากไม่ใช่หุ้นอเมริกาธรรมดาเขามีอเมริกาธรรมดากับอเมริกันเทคนะโอเคแต่ว่าอันนี้ทุกคนเข้าใจอยู่แล้วตัวที่ง่ายที่สุดอย่างเช่น Apple เนี่ยโอ้โห market cap มากกว่าหุ้นไทยแบบ6เท่าอะไรแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นบางตัวเนี่ยมันก็เรียกว่าเป็น new asset class ของมันได้ Bitcoin ยังเป็น new asset class ได้เลยนะฮะไซส์ยังไม่ถึงแบบ$1 trillion เลยนะครับมาโอเคเพราะฉะนั้นผมว่าทุกคนน่าจะได้ไอเดียสำหรับมุมมองในการเลือกตั้งไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามารอดูผลกันว่าสุดท้ายเนี่ยจะออกมาท่าไหนจะเป็นเหมือนที่คุณมาร์คพูดไว้ไหมนะครับแล้วก็have no need to ask what you have been voting, but I think it's a fair question. Most Americans never cross over. It's like less than 1%. I have voted my party every time except for once in my life. Okay. And I happily voted for Harris this time. I think I am like a lot of Americans right now. We just want some stability. Okay. So that's where my vote. Okay. That should work นะฮะก็บอกว่าคนที่เลือกเดโมแครตส่วนใหญ่ก็อยากเห็นให้การเมืองเนี่ยมันมีเสถียรภาพนะครับคราวนี้เรามาที่คำถามนี่เรามาที่คำถาม
กันนะฮะมีคำถามที่เพิ่มเข้ามานี่ may I ask the question นะครับนี่ if Trump be a president do you think that Europe will change to cooperate with China ก็คือ because his policy and NATO นะฮะcurrent situation and car manufacturing in Europe okay I mean, I think any question like this is good and it's important, and everyone's looking at the new world order. Yeah. And who's in control and who's in power. And I think like with, China's emergence and Russia kind of, acting in the manner that they are, I think this type of question and what happens after this election is important. It's critical. On this specific question, I think relations are going to get normalized again between America and China. People forget. We need China. America needs China desperately. Every multinational company in America wants to sell their goods to the Chinese market. They're not just manufacturing cheap goods. The American companies want to sell. Trump doesn't talk about that. Harris and her administration will understand that. And so we'll work to, look, they're difficult to work with. Thais have shown the ability to work with everybody, right? They have the greatest reputation of understanding how to work with the Chinese, the Japanese, the Europeans. And America doesn't have that same consistency. But I think Harris administration will begin working with China, specifically the Trump. Yeah, specifically Trump and NATO and no, I don't. I think Europe, I think America has enough allies in Europe to where they want, if there was a poll out today, everybody can Google it, on who does Europe want to win the US presidency. It's overwhelming. Over 70% of respondents say Harris. Okay. Say Harris. The only country outside of America that desperately wanted Trump to win was Russia. Yeah, exactly. So I think Europe relations with America will be strengthened in a Harris administration. She understands allies and the role that plays. And so I think NATO will continue to be strong. I think what happens with the automobile industry globally, we're seeing it in Thailand. Yeah. Thailand is like the test case. It was just in the New York Times 3-4 weeks ago. Really? Yeah. How all of a sudden overnight, they basically gave up their automotive industry to the Chinese. And so I think how that plays out. Okay. China basically has manufactured every other sector, and they've taken it when they wanted it. And we all see their cars are much cheaper. They're able to produce them, get them exported. So how the automobile industry plays out around the world, I don't know, but I would bet on China winning. I would bet on China winning. Okay. I hope that answered. So basically, I think it's a little bit the answer the question. But the audience might want to know that if Trump came, so basically, there are some, talking about, collecting more tax for NATO, stuff like that, and maybe like German or France do not want to cooperate with that. It's a fair question. I think if Trump wins, anything is on the table. Yeah. And I think NATO will be weakened. Yeah. And I think the new world order will be China, Russia, possibly Iran. I think if Trump wins, anything is on the table as far as kind of, global relations. And so, yes, I think what the questioner is asking, Yeah. Okay. One last question. I think that should be the last question. How U.S. election, outcome will affect U.S. investor, such as Nvidia in Thailand. Thank you. Okay. Nvidia in Thailand. Okay. Let's say Nvidia first. Yeah, I mean, the chip industry as a whole. So basically, to me, it's like Nvidia is kind of
different animal. It's a tough one. Yeah. I mean, I think AI is not going to slow down. Yeah. NVIDIA is the best play for AI. Yeah. It's very difficult to own it here. Yeah. With its valuations. So I don't think it'll affect either side, Trump or Harris winning. I don't think it'll affect NVIDIA. Let's put it that way. And it's as far as Thailand, I think a Democrat winning Harris, I think will be very positive for Thailand. I just think that, Thailand and U.S. relations were so strong for many years, so strong. And I think Thailand having an alternative to China, meaning a superpower alternative, is good. And I just think Thailand right now could benefit from just stability in global markets. Okay. Yeah. The U.S. I can speak for investors. I talk to them every day, and they're not investing in Thailand right now. It's not really anything to do with Thailand. It's just they're managing their assets around the world. But if we get some stability, then they start spending more time looking at Thailand. And the stocks there look undervalued, or the economy does have a nice base. Maybe I should spend some time on it. So right now there just isn't the energy from international fund managers looking at Thailand. And so once we get past this election and some stability, I think it'll be very positive. I think 2025 will be a good year for Thailand. Okay. Okay. Thank you so much. โอเคเดี๋ยวผมขอสรุปให้นิดนึงนะครับก็คำถามที่ถามเข้ามา2อันนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการเมืองระหว่างประเทศนะถ้าเกิดคุณโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมานะครับเขาก็บอกว่าโอเคก็อาจจะมีในเรื่องของความสัมพันธ์ยุโรปนะฮะที่อาจจะอ่อนแอลงมาบ้างนะครับแล้วก็ตรงนี้น่าจะบวกความสัมพันธ์ในฝั่งของยุโรปกับจีนได้มากขึ้นก็คือแต้มต่อของNATO หรือว่าแก้มต่อของพันธมิตรในฝั่งของตะวันตกก็คงน้อยลงนะครับจีนก็มีโอกาสที่จะชนะมากขึ้นแต่ก็แล้วแต่เขาบอกว่ามันก็ไม่ได้เสมอไปนะว่าสุดท้ายแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเขาก็บอกว่ากรณีเบสเคสของเขาว่าถ้าเกิดแฮร์ริสขึ้นมาเนี่ยเขาคิดว่ามันน่าจะสามารถคานอำนาจได้อยู่นะครับออโต้อินดัสทรีก็คิดว่าไม่แน่ใจทุกคนก็ยังตอบเหมือนกันนะว่าก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าถ้าเกิดเรามองจากภาพรวมของตลาดไทยเบื้องต้นเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าคือการซับซิไดซ์ในฝั่งของภาครถยนต์นะของจีนเนี่ยมันทำให้แบบคือไปแข่งกับที่ไหนก็มีโอกาสที่จะชนะอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นในเรื่องการเก็บภาษีประเด็นในเรื่องของการค้าเนี่ยยังไงมันก็จะต้องมีต่อเนื่องแน่นอนนะครับส่วนคำถามที่2ก็คือประเด็นในเรื่องของ NVIDIA นะครับ NVIDIA กับนักลงทุนไทยก็บอกว่ายิง NVIDIA ตอบทีละคำถามละกันนะครับ NVIDIA เนี่ยผมเชื่อว่าแล้วก็คุณมาร์กเนี่ยเขาก็มองว่ามีโอกาสที่จะไปต่ออยู่แล้วนะครับ AI คงไม่หยุดแล้วก็ position ของ NVIDIA เนี่ยก็ถือว่าดีมากเพียงแต่ระดับราคาอาจจะแพงไปหน่อยนะครับก็คือจริงๆถือว่าถือได้ไหมนะฮะส่วนตัวผมคิดว่ามันอยู่ที่สัดส่วนการลงทุนละกันนะเพราะว่าประเด็นอาจจะไม่ได้บอกแค่ valuation อย่างเดียวประเด็นอาจจะอยู่ที่ความผันผวนของมันที่สูงมากด้วยนะครับส่วนการลงทุนนะครับการลงทุนก็ยังเชื่อว่าในฝั่งของประเทศไทยเนี่ยน่าจะได้รับประโยชน์นะครับถ้าเกิดคุณแฮร์ริสขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีหรือใครก็ตามนะครับจบเลือกตั้งนี้เนี่ยผมเชื่อว่าความมั่นใจของนักลงทุนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้นอย่างน้อยก็รู้แล้ว uncertainty หายไปเป็น certain นะ good or bad ก็another thing นะอย่างน้อยก็มี some certainty เข้ามาบ้างนะครับโอเคlet's end with my quick questions so quick questions otherwise it will be a little bit dry for the end okay I will let you choose between couple countries okay it will be like rapid fire question Couple. Yeah, the first one Japan or China China. Okay. China or South Korean? China. Okay. China or Vietnam? Vietnam. Vietnam or Thailand? You can't ask me that. It's too difficult. I love Thailand. I'm pulling for Thailand and I'm rooting for Thailand. But I lived in Vietnam. There's a question there at the end. I lived in Vietnam for a year. Yeah. 7 years ago. I am so bullish Vietnam. They're the biggest beneficiary of the outsourcing from China. Vietnam, young people, they're working hard.
So I'm going to say Thailand, but a special little nod to Vietnam. Yeah. Okay. Let's end this way. Okay, the last question. Vietnam economy is still significant gain benefit from U.S. election. Okay. Yeah, I mean, the Vietnam engine is not going to slow down anytime soon. Okay. They have the youngest, the strongest, the most educated workforce in Asia. They are the absolute biggest beneficiary of manufacturing leaving China. Take a trip there, you will feel it from the moment you land. The Vietnam story is going to continue, and wildly bullish. I understand. I think we have some product, or we have some ability for people. Yeah. Yeah, it's absolutely would be top of the list. Asia wise. Okay. Yeah. Okay. Thank you มากๆนะครับคุณมาร์กก็วันนี้ผมว่าคุยกันมาแบบใช้เวลามาพอสมควรนะครับหอมปากหอมคอนะครับก็เป็นการสรุปภาพรวมของการเลือกตั้งนะครับผมสรุปให้ฟังอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าสิ่งที่เราคุยกันวันนี้ก็คือภาพรวมของการเมืองอเมริกานะครับการเมืองอเมริกาเนี่ยก็มีความแตกแยกนะครับจริงๆก็ตั้งแต่สมัยอดีตและจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนมาเป็นเรื่องของ policy มากขึ้นนะครับทรัมป์อาจจะมี policy ที่โดนใจนะครับแล้วก็ทำให้คนเนี่ยอยากจะเรียกว่าออกมาเลือกตั้งมากขึ้นนะครับแต่คุณมาร์กเนี่ยเขาก็มองว่าโอเคคามาลา แฮร์ริสเนี่ยก็ยังมีแต้มต่อในเรื่องของนโยบายที่เกี่ยวกับผู้หญิงนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะชนะนะครับก็จะคำว่าแลนด์สไลด์เลยนะแลนด์สไลด์ก็ไม่รู้แลนด์สไลด์ของไทยแลนด์สไลด์อเมริกันเหมือนกันเปล่านะฮะของเราก็บางทีสไลด์ไม่รู้ของเราสไลด์ดาวน์สไลด์โอเคก็นั่นแหละมันก็จะมีความต้องมาตามดูผลนะครับคืนนี้เดี๋ยวเราได้รู้กันพรุ่งนี้เช้าเราก็น่าจะได้รู้กันนะครับว่าเป็นยังไงส่วนผลที่น่าจะเกิดขึ้นกับตลาดเนี่ยเขาก็เชื่อว่าไม่ว่าใครมานะครับโอกาสที่หุ้นจะปรับตัวขึ้นก็มีเพราะว่าเศรษฐกิจสหรัฐก็ยังคงแข็งแกร่งอยู่นะครับแล้วตรงนี้ก็น่าจะมีแค่ความชัดเจนที่เพิ่มมากขึ้นว่าใครเนี่ยสามารถชนะได้นะครับในมุมมองของเขาก็ยังรู้สึกว่าถ้าเกิดคุณคามาลา แฮร์ริสมาเนี่ยก็จะได้ stability ไปถ้ามีโดนัลด์ทรัมป์มาก็อาจจะมีแบบช็อตเวียงอยู่นิดนึงแต่ว่าสุดท้ายก็มีเช็คแอนด์บาลานซ์นะครับโอกาสที่จะทำนโยบายแบบสุดโต่งมากๆเลยก็ไม่ใช่ว่าจะทำได้ง่ายๆนะครับคราวนี้คำถามสุดท้ายเนี่ยผมก็ถามเขาว่าแล้วถ้าเกิดในส่วนของการลงทุนในเอเชียนะครับชอบอะไรบ้างนะครับเขาบอกว่าประเทศที่เขาชอบผมก็ไล่ไปเรื่อยๆนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เป็นไทยกับเวียดนามนะครับที่เขาคิดว่าน่าสนใจสำหรับการลงทุนในปี 2025 นะครับโอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับ thank you very much คุณมาร์คนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสหน้านะครับหรือว่ามีใครที่มีคำถามอะไรนะก็สามารถถามมันเข้ามาได้เลยนะครับผมกับคุณมาร์คเนี่ยก็อยู่ช่อง Financier นะครับแล้วก็รอตอบคำถามทุกคนนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับทุกคนจะได้ไอเดียสำหรับการลงทุนแล้วก็ติดตามการเมืองของสหรัฐได้อย่างเรียกว่าหาผลตอบแทนนะมองหาโอกาสแล้วก็รู้ความเสี่ยงของการลงทุนได้สำหรับวันนี้ผมกับคุณมาร์คก็ต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ All right. How do you think we're still on? Sorry.